To było największe zaskoczenie w Tajlandii i miejsce, do którego prawie nie przyjechaliśmy, a dziś wiemy, że bardzo byśmy tego żałowali. W tym filmie zabieramy Was do Khao Sok, miejsce, które od pierwszej sekundy robi wrażenie. Turkusowa woda, rejs między ogromnymi skałami i to uczucie, jakbyś nagle znalazł się w świecie z Awatara. Będzie relaks na kajakach, prawdziwa dżungla, eksplorowanie jaskiń i momenty, kiedy robi się naprawdę niepokojąco. Skończyło się paliwo. Jeśli zastanawiasz się, czy dodać to miejsce do swojego planu, ten film rozwieje wszystkie wątpliwości. Zostaw suba i lecimy z przygodą. I co? Zajechaliśmy. Jeśli będziemy mieć szczęście, to przeżyjemy. Jeśli nie, to Marian zostaje tutaj. Nawet bym powiedział, że zapachowo trochę jest tu inaczej niż na Krabi. Czuć te roślinki, nie? Czuć te roślinki, a to od chipsów. Aha. Chciałem powiedzieć, że tak papryką i ziemniakami pachnie, ale zaczyna się już robić pięknie. Tu jest się pomościk. Niedługo będziemy szli na naszą łódeczkę. Jeziorko, które ma kolor wody w porównaniu do morza. No w lagunie takie też są, ale tu jest całe jakby jeziorko w tak fajnym kolorze i góry, tam wysokie góry, przez które pewnie też będziemy zaraz przepływać. Zapowiada się dzień przygodnie, jak każdy inny tutaj. Przygodę na Khao Sok zaczęliśmy w porcie przy zaporze Cheo Lam Dam. Załadowaliśmy się na łódkę, było trochę ciasno, tym bardziej, że każdy z nas musiał mieć na sobie kamizelkę. Brak kamizelki to kara 5000 batów, a Mariana bolały plecy już po pierwszym bacie, także nie warto ryzykować. Głośny ryk silnika, bryza w twarz i rozpędzamy się. To jest dobry przepis na kolejny udany dzień w Tajlandii. Jakby ta woda tutaj to jest jeziorko, ono jest spokojne, nie ma fal tak jak na morzu, więc na tych longtailach znacznie bardziej buja. A tutaj no jest takie uczucie, że delikatnie muskamy tą taflę jeziora i się przez nią przecieramy. Zaczyna się właśnie tak niewinnie, ale już ekscytująco i sam jestem ciekaw, co będzie dalej, także zostawcie suba, łapkę w górę, także przygodnie. Pierwszy przystanek, urokliwe domki, które pływają na wodzie. Jest ich tutaj pełno i są super opcją, żeby zorganizować sobie tutaj nocleg. Namiary na to konkretne miejsce znajdziesz u mnie w opisie filmu. My tutaj zjedliśmy lunch i poszliśmy na długo wyczekiwaną przez nas aktywność, na kajaki. Nie no, jest cudownie. Z takimi widoczkami pływać tutaj, wiosłować sobie na kajaczku, coś niesamowitego, no. A moja żona zadowolona? To najważniejsze. W ogóle widzisz, te domki są przywiązane, jakby cała ta platforma. Marian, możesz nas odebrać z terminala? Gdzie jest karteczka? Mister Wojciechowski. Ej, kamera! Okay, it's okay. O, thank you. No, Super było widocznie. fajnie, sympatycznie i cicho, póki koło nas nie podpłynąłeś. Nie, no ogólnie mega fajnie. Nie no, jest kozacko, jest naprawdę bardzo urokliwe miejsce. Nie spodziewałem się, że będzie tutaj tak pięknie. Woda, no myślałem, że ochłodzi, ale jednak tak średnio, co? Tak ochładza, ale tak Ładna, ale ja 3 na chodzę 10. sobie jeszcze pięknie, ale czuję się jak bojka. Przez to Możesz musiałam być założyć moją life jacket. bojką. Tak. Nie lubię być w life jackecie. Ograniczamy to ruchowo bardzo. A zamówiłeś tego drina?
No to dawaj już. Hutawan miejsce się nazywa. Domki mega urokliwie. Mimo, że to nie są jakieś tutaj super 5-gwiazdkowe, to i tak jest petarda. Popływane jest. Teraz będziemy mieć lunch, ale przed lunchem idziemy na aperitif. Hello. Okej. Dobrze, zamówione. Fajne. Tu są jeszcze takie domki. O. I to wszystko tutaj sobie na wodzie pływa. Z konstrukcje. Fajne. Nie no, fajne miejsce. Jestem ciekaw właśnie co będzie dalej, czy jeszcze gdzieś będziemy podpływać pod jakieś formacje, bo wydaje mi się, że tych najbardziej chyba takich portówkowych to my tutaj jeszcze nie zahaczyliśmy, także zobaczymy, czy jeszcze będzie właśnie jakaś dalsza przygoda longtailem, bo na pewno będzie ten spacer po dżungli. To jest jedna z najstarszych dżungli świata, także nie wiem jakie to ma odzwierciedlenie w tym co zobaczymy, no ale sam fakt, że jest w tym rankingu wysoko razem z dżunglą amazońską, no już gdzieś tam wrażenie robi. Pewnie jakichś tam zwierząt dzikich nie spotkamy, no bo idąc tłumem i tak dalej pewnie będziemy je odstraszać, więc z moim szczęściem co najwyżej pająk nam nie wyląduje. Ale nie, no widoczki naprawdę ładne, kajaki zaliczone, no i drineczki też zrobione. Yeah, thank you. A czujecie w ogóle jak tak delikatnie nami buja tutaj? Marian, także to nie po drinku będzie, ale jest czuć takie lekkie kołysanie, więc może błędnik w jakikolwiek sposób zareagować. Tak, i zamówiła o tym, że szkolą tu ryby, jak pływać. Tak, o tym mowa. The Freshwater Fish Learning Center. Czyli jak jakaś ryba nie umie pływać, to tu się nauczy. Ryż już przyszedł. Więc smacznego, więcej nie będzie. Także dużo ryżu, że Czy Maria nie nałożysz mi ryżu? Ja chciałam, ale nie będę się kłócić. słuchaj, ja nałożę innym, a ty cały ten garnek dostaniesz. Tu nie łączą sosu sojowego. Zupka jakaś bardzo ostra. Kurczaczek z chili słodkim. Omlecik. I warzywka. No i mamy. Tajlandia kulinarnie zachwyca. Wszystko jest tu mega, mega smaczne. No to co? Idziemy dalej. No i no musicie mi wierzyć na słowo, że nawet ten ryk silnika z tyłu nie przeszkadza, tylko robi swego rodzaju klimat niepowtarzalny. Bo gdy patrzy się na to wszystko dookoła, te góry, jezioro i ta roślinność tutaj, no to w połączeniu z tym azjatyckim lekkim chaosem to jest petarda, no. Ło, ale głośno teraz. Możecie wyregulować już głośność. Chciałem tylko wam pokazać, jaki faktycznie klimat mieliśmy podczas tego rejsu. Wpakowaliśmy się do łódki i płynęliśmy do kolejnego punktu. Do 3 potężnych, wapiennych skał wyrastających prosto z tafli wody. To były słynne Free Limestone, czyli jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Khao-sok. Praktycznie każda wycieczka łodzią zatrzymuje się tutaj, głównie na zdjęcia i krótką przerwę. A dlaczego akurat tutaj? No widok jest instagramowy. 3 skale na środku jeziora robią robotę. Była sesja zdjęciowa, odpalamy silnik i jedziemy dalej. O, także Marian, no, zapnąć trzeba, chyba że wolisz trzymać wino. Chyba tak. Słuchajcie, jest przygodnie, jest kolorowo. Tak, była 15-minutowa sesja zdjęciowa na dziobie i teraz lecimy na spacer po dżungli i po jaskiniach. Jak jest? Przygodnie.
tu masz kamień taki idealny. Dobra, dzięki. O, popa. A papa. How much time? 10 to 15. Okej, okej. Dobrze. 15 minut na eksplorację jaskini. O, dostajemy czołóweczki, ja już jedną mam. Także będę trzymał w ręku. Dobra, chodźmy zobaczyć, jak będzie w środku. A widok przede mną? O, fajniutko wszędzie. Takie. O, mam, włączyłam, dobra. Twoja się nie świeci. O. Penn's Cave. A. Ty masz za mocną, Marian, daj ci zmniejszę. Daj ci zmniejszę. Masz w dół, bo już... O. Yeah, be careful, don't step over there because it's slippery. Okay? No dobra, to średnio może być. Teraz mam... Policję masz teraz. To jest jaskinia diamentowa, ale tylko z nazwy, bo tu diamentów nie znajdziemy, ale są jakby na skałach się tak, jak świecimy, to tak skała się mieni, jak właśnie diamenty. Diamentowa jaskinia, czyli Prakiep Head Cave. Dlaczego w ogóle diamentowa? Nie chodzi o prawdziwe diamenty, spokojnie. Nazwa wzięła się od tego, że ściany i nacieki odbijają światło. W środku jest wilgotno, skały są pokryte cienką warstwą wody, a gdy pada na nie światło latarki albo lamp, zaczynają lekko błyszczeć i mienić się trochę jak małe kryształki. Stąd skojarzenie z diamentami. Dlaczego turyści są tu zabierani? No jest to na pewno szybka zmiana klimatu z otwartej przestrzeni jeziora do wnętrza jaskini. Możliwość zobaczenia stalaktytów i stalagmitów z bliska i lekki adventure vibe, który urozmaica wycieczkę. Warto też wiedzieć, że bywa tutaj naprawdę ślisko. Jest chłodniej niż na zewnątrz i czasami można zobaczyć nietoperze, ale bez stresu to standard tutaj. Tam są nietoperze. Uważaj, ślisko. Znowu ci włączyło. No poczekaj. Ja bym chciał dobrze Dawid widzieć. No jest, dobrze. Pokaż oczy. Ćpałeś. Matka wie, że ćpiesz? Ćpiesz, że matka wiesz? But maybe if you hear something crack, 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 okay, we go out, okay? Okay, okay. Earthquake. It was last week. Here? Yes, yes. Yeah. Okay, cool. So if we hear some cracking, so we need to just go out. Good to know. No, bardzo przyjemna, relaksująca jaskinia, szczególnie w taki upalny dzień, które pewnie są tutaj codziennie. Jeszcze troszkę tam chłodniej było, ale nie była taka ciasna. Na Filipinach tutaj sobie obejrzycie, tam było tak ekstrem, że były miejsca, gdzie nie miałem pewności, że się przecisnę albo utknę. Tutaj dosyć swobodnie można było iść, no i podziwiać stalagmity, stalagdyty i stalagnaty, czyli te, które się połączyły. Niektóre się rozłączyły, bo w zeszłym tygodniu było tu trzęsienie ziemi. Fajnie, taki relaksująca atrakcja w upalny dzień, jak najbardziej w punkt. Dobra, żegnamy się z jaskinią. Był to doskonały punkt wycieczki, bo przez chwilę można było odetchnąć w lekkim chłodzie. No i płyniemy dalej, wśród pięknych widoków.
I nagle łódka zatrzymuje się w miejscu, gdzie nie ma absolutnie nic. Zero pomostu, zero ludzi, tylko ściana dżungli przed nami. Wysiadamy i zaczyna się coś zupełnie innego niż do tej pory. To nie jest już widok z łódki, to jest prawdziwy spacer przez dżunglę w Khao Sok. Powietrze robi się ciężkie, wilgotne, słychać każdy dźwięk, owady, ptaki, coś poruszającego się w krzakach. Idziesz wąską ścieżką, czasem po korzeniach, czasem po drewnianych kładkach i masz wrażenie, że jesteś gościem w miejscu, które od dawna należy do natury. To właśnie tutaj czujesz, czym naprawdę jest Khao Sok. Nie tylko piękne widoki, ale dzika, żywa dżungla. Dlaczego turyści są tu zabierani? Bo to moment, kiedy przestajesz być obserwatorem i na chwilę stajesz się częścią natury. To nie jest atrakcja do zdjęcia, tylko doświadczenie, które robi klimat całej wycieczki. Fantastycznie. Spacerek po dżungli tropikalnej. Tego jeszcze nie grałem. Jest kozacko, no. A tu próbuję wystraszyć Mariana, że coś mu chodzi po szyi, jakiś wąż, czy jakiś pająk. No prawie mi się tam z liściem udało, ale największe jeszcze przed nami. Także zostawcie suba, łapkę w górę. Jak będzie 1000 łapek w górę, to Marianowi zrobię takiego pranka, że wyląduje w szpitalu. Nie, że coś mu się stanie, tylko że będzie chciał się tam przede mną ukryć. Mega ścieżki, mega podróż, dzikość natury. To jest to, co ja lubię najbardziej. Takiego typu właśnie wycieczki. Żadne muzeum, żaden obiekt zbudowany przez człowieka no nie da dla mnie tyle radości. Nie da mi tyle radości, co zbudowana natura. Uj! Dziś zostawili pułapkę na ciebie. Thank you. Zmęczeni, ale naładowani przygodami wracamy w stronę Aonang. Po raz ostatni mijamy te niesamowite krajobrazy Khao Sok. Cisza, spokój i ten moment, kiedy już tylko układasz sobie w głowie wszystko, co dzisiaj zobaczyłeś. Wygląda idealnie. Aż nagle silnik milknie. Łódka zwalnia, potem całkowicie się zatrzymuje. Patrzymy po sobie i pada pytanie, którego nikt nie chciał usłyszeć. Czy właśnie skończyło się paliwo? Skończyło się paliwo. Marian, musisz wiosłować. Ale i tak jest przyjemnie, no kurczę, spójrzcie to. Niesamowite widoczki. Tak się tu pływa, jest totalny relaks. Dosłownie jakbyśmy byli gdzieś na medytacji, tak? Płynęliśmy i tak, szczerze to ja zapomniałem, o czym ja myślałem przez ostatnią godzinę. Jakbym był odłączony od Matrixa i teraz z powrotem się połączyli, totalna jest petarda. O, pan woła chyba po paliwo. A, pomogą nam. Zobaczymy. Zobaczymy, co tu się dzieje. O, jest paliwo. O, dadzą nam swoją beczkę. Popchnij, Marian, popchnij. O. Zatrze zaraz go. Jest! Udało się. No to lecimy dalej. Już myśleliśmy, że będziemy się ewakuować z tej łódki, ale...
O! Pali się. Pali się za tobą, Marian. Nagle pan skakuje do wody, a my co? Ja już się zapnę ten kapok. Ja też. A śmiałeś się ze mnie, ziom. Ty wiedziałeś. Ja wiedziałem. Ja wiedziałem. No ja jestem totalnie kupiony tą wycieczką. Wiadomo, no skrabi tutaj 2 godziny drogi. Może ta wycieczka Kaosok na tygodniowy wyjazd. To zabiera tutaj cały dzień faktycznie, no 4 godziny na dojazd, ale myślę, że warto i totalnie polecam każdemu. No i cenowo też mega tutaj wszystko fajnie wypada. Te wycieczki do cena taka startowa to jest 3,5 tysiąca batów od osoby, ale jak wy negocjujecie, spróbujecie ponegocjować, troszeczkę tu zagadać, spokojnie do 2,5 można zejść. My zapłaciliśmy 2,5 tysiąca batów od osoby. To nie wiem, to jest ile, no to jest niecałe 300 zł. No totalnie nie ma żadnych minusów. Tajlandia oferuje wszystko co najlepsze, bierzesz all in i masz. Na długo pozostanie i w sercu i w pamięci. Czy to będzie przygoda roku 2026? Nie wiem jakie będą jeszcze kolejne, ale do tej pory zapowiada się, że tak, więc zostawcie suba, łapkę w górę. No i co, wróciliśmy cali. Nie wiem czy zdrowi, bo jak patrzę na Mariana to średnio widzę, żeby był zdrowy. Jak będzie przystanek w 7-Eleven, to już tyle z siebie dzisiaj wypaliłem potu, że myślę, że trzeba uzupełnić elektrolity. No dobrze, To dzisiaj jeszcze żadnego drinka nie. to zrobisz mi w No w zasadzie 7-Eleven? może jednego. Wina w 7-Eleven nie No. zrobisz? Jak się uda, to zrobimy. No dobra. To wracamy, idziemy. Szybka toaleta i do busa. 2 godziny drogi mamy stąd do Aonang. A już w następnym filmie będziecie mogli zobaczyć Muay Thai, narodowy sport tajski. Będzie też smacznie, będziemy testować jedzenie w Aonang. Pokażemy, w której knajpie smakowało nam najbardziej. Nie zabraknie też widoków, które odkryliśmy na własną rękę. Wystarczy wziąć taksówkę i jechać przed siebie, aby odkryć te perełki. Jeśli podobają Ci się nasze przygody, zasubskrybuj kanał, żeby zostać z nami na dłużej.